Croeso nôl I chi, a chroeso'r gegin ar ten lle mae Lisa'n ymuno dyn ni. Lisa'n neis dy weld I. Mae dyn ni lot o bethau neis heddi. Oes. Lot o siocled heddi. Just a peth os oes rhywun Mae'r arogl hefyd yma, dyri? Reit, ti'n mynd I ddechrau gyda brownies? Dwi'n mynd I ddechrau gyda brownies. Lot o bobl yn hoffi brownies. Mae rhyw fath o go-to lot o bobl. Os dwi'n mynd i gael coffi a mae amrywiaeth o gacennau, mae brownie wastad yn gallu bod yn un o'r hynna. A maen nhw'n mynd am, ti'n gwybod? Fi'n un o'r reina... A fi. Ie, fi ddim lot am bethau melys, ond wi yn licio brownies. Be sy'n ddoniol yw, fi wedi dysgu cymaint o bobl I wneud brownies, a maen nhw dal yn dod o siop a prynu nhw, a fi'n gweud, chi'n gallu wneud rhain gyda. So mewn fan hyn, mae gyda fi 185 gram o fenyn neu margarine, ta beth chi'n hoffi defnyddio, a siocled tywyll. Nawr, mae amrywiaeth o wahanol chocolates gyda ni fyna. Ie, cos ti'n wybod mwy am rein yn y man gyda llaw. Nes mlaen gawn ni wybod. O, nes ymlaen, oce. Ie, ond fi wedi mynd am un tuag at yr ochr tywyll fan hyn, oherwydd ni'n ychwanegu siwgr, ni'n ychwanegu cymaint o bethach ato fe. Os ydych chi'n mynd am rhywbeth sy'n rhy isiel mewn coco, dys dim digon o flas siocled gyda chi. A mae lot o blant yn sef fi'n dysgu, o, sa'n licio siocled tywyll, ond wedyn ddech chi'n mynd blasu fe fel siocled tywyll, achos mae cymaint, fel fi'n gweud, o bethach melys. Beth melys, beth melys. Hyfryd arall nhw'n fyna. Felly, falle lot o bobl yn meddwl, pa mae'n cwcan siocled mewn sosban, fel arfer ni'n defnyddio yr bath dŵr neu'r ban marie, ond achos bod gyda fi'r menyn mewn fan hyn gyda'r siocled, mae'r menyn yn toddi gynta, a mae hwnna'n arbed yr siocled I losgi ar gwylod y pan. A felly, siwrna fi'n gallu gweld bod hwnna nawr wedi toddi, fi'n mynd I droi'r gwres I ffwrdd. Ti'n iwso menyn hallt fan'na neu menyn hyn? Fi'n defnyddio menyn gyda, sim dal, ond gyda. Dwi ddim yn mynd i'r ffys o brynu'n ddi halen. Achos yn ymal iawn, os chi'n darllen reseitiau, mae'n gweud menyn ddi halen, a wedyn ar y gwylod pinch o halen. Wel, I fi, rhy man safio'ch arian, a prynwch chi ar un chi'n defnyddio trwy'r amser. Ond I bai, gwedwch bod chi'n ei picio ar y man, a bod chi'n dod I menyn yn y ffrimpan, wedyn mae hwnna'n gallu bod ti'n mynd bach yn rhy hallt. Na'r unig amser fi'n defnyddio un ddi hallt. Reit, so fan hyn, 3 wi weddol o faint, a fel chi'n gweld, tipyn o siwgr. Felly, ni'n mynd am y treat nawr, ni'n mynd am rhywbeth mwy iachus nes mlaen. Felly, 2 wahanol ffordd o fwynhau siocled. Ac felly, fan hynna, dwi wedi'r siwgr mewn. Lle chi ddefnyddio siwgr brown, sech chi moyn bach fwy o flas fel y malt, yr siwgr brown. A fi sy'n curo hwnna tan bod yr siwgr I ryw raddau yn doddi mewn i'r cymysgedd. Maen nhw'n gweud bod chi fod, dwi ddim yn mynd I fynd at hwnna, sa'i ffili siarad. Sy'n eisiau teclyn fancy fel yma? Na, ond dyn ni ddim yn defnyddio llwybren ar gyfer hwn, dyn ni'n defnyddio wisg bach fel hyn. Chi fod I allu ysgrifennu eich llythyren cynta, yr L fyna I fi, a gallu gweld yn y pen draw. Mae'n jyst yn dangos bod digon o air ynddo fe. Achos wrth gwrs, brownie hwn, ni'n defnyddio blawd plaen. Dwi ddim yn codi, mae fod yn eitha, o, di cael dad y ti gynne, beth nhw'n eitha... Glatch, ie. Dwi ddim fod yn llond air. Felly, siwrne chi di wneud na, wedyn, yn ymal iawn, mae'n helpu lot I gael 2 person fan hyn, oherwydd, os chi am droi hwn, ti'n moyn dod I ddyla'r bowl? Beth ti fa? Mae'n llyfyr bowl am wedyn. Llyfyr bowl am wedyn, ie. Chi'n troi fel hyn, mae'r bowl yn troi. So, os neud I ddyla'r bowl, na ti, a wedyn, achos dwi'n moyn troi ar un pryd, mae'r siocled yn dwym, dwi ddim yn danfaid, ond mae'n dwym, a dyn ni ddim yn moyn creu wied I sgramblo. Felly, dyna ni, na hwnna mewn, diolch yn fawr. Diolch ti. Na, tro cynta ni. Nath hwnna gymaint o waniaeth. Mae'n yn waniaeth. Fi'n tybio bod fi sydd I safio rysait yma. Mae'n bendant yn helpu. A wedyn mewn gyda'r blawd plaen a coco, 80 gram a 40 gram. A wedyn fan hyn, mae hwn braidd yn anodd I ryw raddau I gyfuno'r cyfan, yn wedig os chi moyn dweud weddol gloi. A beth sydd gyda fi wedyn yw tin yn rhywle yma o'n blaen ni. Mae peiriant yn gallu helpu, ond hyd yn oed gyda peiriant, chi'n gorfod wneud yn slow fach, neu mae'r cymwlau o flawd a cymwlau o coco yn dod gyda chi. Mae peiriant yn helpu... Mynedd sy'n eisiau, fe? Mynedd. Ie, a dim siarad non-stop wrth bod chi'n neud e. A dim neud rhaglen dyledu. Ie, yn bendant. Wedyn, mlaen at y tin brownie gyda fi fan hyn sgwar. Os chi'n ffindo fe'n anodd I wneud o'n tin, jyst newch yna i'r papur. Wedyn, mae'n fodlon gwrando. Os ych chi moyn... Hwna'n dip da. A glwchu fe yn neud e'n hyd yn oed yn rhwyddach. A mae'n mynd yn damp wedyn, a mae'n gwrando lot fwy na... Pa ti'n torri cornel? Fel bod fi wedi cael yr ymylon yn daclus, bod un yn mynd o flaen y llall, mae'n dod mas, mae'r un mor daclus a mae'n mynd mewn. Felly, os gyda chi papur di sgrnsio, bydd yr ymylon yn dod mas yn disgwyl braidd yn y niben, ond dim gwahaniaeth. Bydd y blas rhywun ffwrdd. Ola, na ti eisiau cyfri, cofio. Nawr te, mewn ar cyfan. So mae fe'n go llac, mae'n rhedeg fel yna, dwi ddim fel sbwng o gwbl. A wedyn, fan hyn nawr, chi'n gallu gwneud amrywiaeth o wahanol bethach. Fi yn dwlu ar pretzels.
Maen nhw'n hallt ac yn hyfryd, ac felly mae'r cyfuniad o siwgr yn y brownie, a wedyn yr halen ar y pretzels yn hyfryd, ond, chi'n gallu gweld beth sydd gyda fi fanna, ymrywiaeth o wahanol bethach, cnau, amser oedd y plant gartre gyda fi, ni bob amser yn rhoi cnau ar hanner, achos oedd hwnna'n gofalu bod fi'n cael hanner. Neu byddai'r cyfan wedi mynd, ond oedd yn lico'r cnau. Cnau wedi torri, wahanol cnau, wahanol ffrwythau, bricyll, almonau, ta beth i chi moyn. Mae hwnna wedyn yn mynd mewn i'r ffwrn am 20 munud. 25 maximum. Reit. Mae'n dod mas, yn wastod yn cracol, le mae nhw wedi gorffen dyfyn yn. Oherwydd y siwgr uchel sydd yno fe, mae'r top yn mynd yn sgleiniog, a mae'n craco. Mae hwnna yn sein da. Felly mae'n iawn bod e'n craco. Yn iawn, fel yna yn gwmws me fod. Felly, yn credu bod darn yr un gyda chi. Oes. Ti eisiau un efo'r pretzel? Na, gafi'r un. Pwy dagodd ar y pretzel? Pwy oedd yn o'r un enwog yn doedd? Do fe? Do, Bill Clinton oedd yn yr un. Siw bod wedi tagio. Wetio sgoi'r pretzel da. Dyna pam dwi'n eisiau mynd am y pretzel. Oh, nice. Lyflu'n dwym hefyd mas o'r ffwrn, gyda hi fe'n ia. O, Lisa, neis. A ti'n mynd i wneud rhywbeth yn bach mwy iach yn un nes ymlaen? Tipyn mwy iach nes ymlaen. Tipyn mwy iach. Reit, diolch i ti. Hyfryd, diolch yn fawr ti. Cofiwch, mae modd i chi ddod o hyd i'n reseitio ni'n sam siarad. Ar wefan Cegin S4C, mae yna bob math o bethau, bob math o reseitio gan ein cogyddion i gyd. Mae'n gyd yn eitha hawdd i ffeindio hefyd. Mae'r dulliau sut i wneud y reseitio yno hefyd. I ddweud y gwir, popeth ydych chi angen. Ie, wir. Neu, wrth gwrs, fellwch chi gysylltu gyda ni yn y ffordd arferol. Mae manylion ar y sgrin i chi nawr, allwch chi gysylltu am bob math o bethau. Chyma falle bod ych cwestiwn garddio neu gwestiwn ffitrwydd hyd yn oed, sy'n rhaid e fod yn rhywbeth i wneud â chwginio. Cysylltwch â ni ac fedrwn ni'n gorau helpu. Mae siarad, cerdded a bita yr un bryd yn anodd dyn ni. Yn anodd iawn, yn ywedig bod chi wedi bita brownie. Sy'n neis iawn hefyd.